Grazie a tutti Grazie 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 Guarda che non c'è nessuno qua Oh Pio ma non c'è nessuno qua Cazzo Madonna Oh c'è fede E Non c'è nessuno qua Non c'è nessuno qua Sì La fanno Faccio le fiste Bravo Mamma mia Sì Sì Bravo Dai cazzo Gli scassi Dai Bravo Dai cazzo Dai Bravo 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 C'è un peccato averla ritrovato Oh No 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 Sì Dì Di Ciao Di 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 Vamo! Mi raccomando che qua devo pagare io però dietro la lavagna ah si quello si, almeno quello Veloce, veloce Mattia, veloce Occhio Mario Bravo Massimo, bravo Guardalo Madonna Dio, vado, dammela Non devi dammela, magari gliela dammela fuori Scusa Mario Per farmi bisogna Ok, no? Non puoi fare il pezzo Se no, ah non va Non puoi fare il pezzo Guarda dietro Ma non Prova Ma porra Che figa Bravo Mattia No, no, no No, no, no No, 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 no No, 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 no Non di primo così, bravo Bravo, bravo Ah No, no, no No, no, no No, no No, no Ma quando giocano con noi si aprono Dove cercare le spalle adesso in ultimo minuto Eh Perchè ha te il spalle? Eh, sì, questo Oh, crede Che stanno facendo? Manca su un minuto Occhio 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 Bravo Matt Oh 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 Certo Vieni Vai Mario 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 Pagli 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 Pagli